En este vídeo os voy a enseñar cómo montar y desmontar el obús, tanto el GTX3 PAM como el X4 PAM. Una vez que quitamos el tapón, puede ser con esta pieza o con una punta de un cuchillo, solamente la introducimos girando hacia el lado izquierdo, ya el obús sale completamente y es una pieza chiquitita que quedaría totalmente abierto el alojamiento. La volvemos a colocar y con la misma pieza o con el cuchillo, como os he dicho anteriormente, podemos apretarlo y ya estaría otra vez colocada y estancando el aire en el interior.